Hello, in lo dam ṭha maw? Tunlai pa chungchang kan lo sawi ang a. Pa hi a inhua hi an um vak lo an tia, kei chuan ka awih lo a. Tuna nikum ah khan kan veng hluia pa hi an nei a, chuan an neih zawh la sangha an nei la, an sungkua an thi vek tep a maw. Chuan tuna tunlai hnaivai Aizawla mi pakhat damlo Aizawla lo inkal awm a, chu chu ka tute an ni ta ni. Chu chu a chawi vel kha a lo sawi a, an chawi dan vel a lo sawi ta khan, a chaw hi ei hnim ve em ni hi, thil chi hrang hrang an tia, fiamthu ang bawr bawr chuan ka lo ngaihtuah a keimah hian. Chuan pa kha a lo ei ta ni, pa ei zawh a sangha kha a lo ei leh a. Chuan sangha chu chu thil dang zawng aiin sangha leh pa kha a inhua ti kha a chiang thei em em a, kha lai tang khan pa leh sangha ei zawh lual ni mit lei lo te khan ni khaw hre lo khan a awm ta. Chu chu tehkhin tu a, kha kha damdawiin awm lo ta se, ni 10 ti pawl vel ah khan chilbuan kha a kai tan ang a, pumpui tang acid suak nasa lutuk vang khan pumpui lam tang khan chil nang khan a ka khan an suak ang a. Chuan ti khan ni 15 pawl vel liam hnu lamah chuan damdawiin ah kan panpui thei lo chuan a thi dawn tihna ni chu maw. Kha kha, chuvang chuan kha kha pa leh sangha hi ei pawlh ho lam thei ila, kan ama pa kan ei dawn chu pa chauh hi ei mai ila, kan duh ta em em bawk si a, kan insum thei lo tih chu chiang thei em em a, chuvang chuan kan ei dawn chuan pa chauh kha ei ila. Chuan a pahnihna pa hi theipui nen pawh hian ei pawlh lo hlam ila, theipui nen pawh hian a inher lutuk a maw, thihna hial rawn thleng ve thei a. Chuvang chuan khang ho te kha insum thei deuh ila. Tuna ka video hmuh ka rawn sawi ho hi in awih lo leh in test ang a, mahse in test dawn ni chuan damdawi nei nge kha in ring sa ula. Chu lo chuan in thi dawn tihna ni chu damdawiin a hnaivai ni lo chuan ni 15 tul lam panga chuan engtin nge in awm dawn tih chu kei pawh an ka hre bik tawh chuang lo. Keimah nge pawh ka rawn ei sual tawh a, a pa hi. Ni 20 khan